leBhayibhile atyhilele kwiZenzo zabaPostile. Isahluko seseshumi elinesithathu, ivesi 20. Omnye ndityhilele kuYeremiya. Isahluko 17 no-19, kodwa masiqaleni kwiZenzo zamaPostile, isahluko seshumi elinesithathu, ivesi yama-22. Akumkhupha yena, wabavelisela uDavide. Wathini ngaye? Wangukumkani awamnqwenelayo kananjalo, wathi, "Ndimfumene uDavide okaYese, indoda engantliziyo yam." Ndifumene uDavide okaYese, indoda etheni? Engantliziyo yam, iyakukwenza konke ukuthanda kwam. Uzayifunda kuSamuel uqala. Ndiyifumene indoda enentliziyo enga yam. Hallelujah. Uthi uThixo ngoDavide ufumene indoda enentliziyo engayeyakhe yena Thixo. Ayithi laa vesi uDavide unentliziyo kaThixo. Yabona imithandazweni asimela komntu ngelakhe lodwa wathuthathuthe ngenye imini bangena abanakwabo befanelekile benezithomo ngewethu, bamane begqitha phambi kombingeleli, bamane sithi uThixo ayikabhinguye ngafika ikwekwana. Haleluya. Ayevela wathi nguye lethi ke, wathi uThixo uyibonile indoda enentliziyo engeyakhe. Bathi ebephethe intliziyo efana engaThixo. Hayi. Masibuye ithini ngentliziyo yaqala kuYeremiya 17 verse 9. UYehova watsho kum ukuthi, "Hamba uye kuma esangweni loonyana babantu abangena ngalo ookumkani bakwaYuda, abaphuma ngalo nasemasangweni onke aseJerusalem. Uthi kubo, Liveni ilizwi likaYehova, nina kumkani bakwaYuda, nani maYuda nonke, nani bemi bonke baseYerusalem." Yeremiya 17 verse 9. Okay. Utsho Yehova ukuthi, "Ligcineni ngenxa yemiphefumlo yenu, ningathwali mthwalo ngomhla wesabatha, niwungenise ngamasango aseYerusalem. Ningaphumi nomthwalo ezindlini zenu ngomhla wesabatha, ningenzi nalinye ishishini." Ningenzi nantoni? Into kantoni? Izaxa igqitha yini? Ithi intliziyo ke ngoku ingumkhohlisi, ikhohlisa, ikhohlisa. Kodwa uYesu uthi nobhala xa shiya abafundi bakhe, "Rhwebani ndide ndifike." Kodwa ithi yona iBhayibhile namhlanje, "Nina ningenzi nalinye." Amen. Kukuneta imithetho elishumi. Makazana, imithetho elishumi ayinanto kwenza nawe, sistandard sikaThixo sokungcwele. Haleluya. Noma. Uba wena ungayigcina yonke laa mithetho yolishumi, ukhona oyi-one okoyisayo. Very good. Amen. Ngowuphi? Yazi uzawuya ongelosela, uzawuthi ubungevi makathanda uthini, obayo uzawuthi ungamnqweneli umfazi wommelwane wakho, makathanda uthini. Hayi bazalwane, eyona nto ibangela singakwazi ukuyizalisekisa imithetho elishumi kukowona mthetho pha unzima: uze unganqweneli. Amen. Ingxaki yenu niya kule ndawo ithi nanye into yommelwane wakho. No, eyona part ibangela uba singakwazi ukugcina umthetho ngumnqweno. Soze ube unganqwenanga, makazalo Thixo. Soze ube nomona unganqwenanga, soze ube nomsindo unganqwenanga. Yonke into isukele emnqweneni. That's why esithi ke uYakobi, ofumene sophula noba ngomnye kule mithetho unetyala lokuwophula wonke umthetho. That's why uYesu wasikhuphayo phantsi komthetho, wasinika ubabalo, ngokubana naleni into ilungileyo sithi siza kuba silungile, uba nemotive nomnqweno wokubana ingaske ndinconywe ke for le nto ndiyenzileyo. Ngulaa mnqweno lo umosha into entle oyenzayo. Amen. Makazali. Amen. Uthi uThixo, ndiyifumene indoda entliziyo inga yeya. Tshela kodwa makasithanda uThixo. UDavide lo wathi ngomnqweno wahamba amadoda esemfazweni. Amen. Makasithanda. Wahlala endlini. Wabona ntokazi ithile. Makasithanda uThixo. Wafukelwa ngumnqweno. Makasithanda uThixo. Wathi kuDavide ngukumkani, wokha iqhinga lokubulala uUriya. Udade uDavide aze abekwe ngaphambili ukwenzela uba iintolo zokuqala ezishushu zifikele kuye, kube fihla inyala lakhe. Makasithanda uThixo. Kodwa uthi uThixo ngalambulala, ndiyifumene indoda enentliziyo enye. Makasithanda uThixo. Kuthethwa ngoDavide owathi unyana wakhe uAbsalom enomsindo wokubana udlwengule udadewabo uThamar. Hallelujah. Akakwazi uDavide ukumnqanda unyana. Haleluya. Kodwa uthi uThixo ngale ndoda, ndiyifumene indoda enentliziyo enye eyakhe. Makasithanda. Kuthethwa ngendoda ekwathi ngokubukumkani bayo yamka ityeya kaThixo. Haleluya. Yathi iphethwe ngabanye abantu bazayo, wafika ukuze wayibamba, wafa ngenxa kaDavide. Kodwa usathi uThixo, ndiyifumene indoda enentliziyo engayiyo. Elabanye. Hallelujah. Indoda athe uThixo ngayo, awuzukwazi ukundokhela mna eyam itempile, ngokuba maninzi amagazi aphezu kwentloko yakho Davide. Kodwa usathi uThixo, ndiyifumene indoda enentliziyo enga. Amen. Sela ngombulali, sithetha ngomtekesi lebhola, sithetha ngendoda ekwafa isizwe, eyabala isizwe uThixo engatshongo. Amen. Makasithanda uThixo, wayibuza uThixo le nto, ndoda, unqondiwe esandleni sakho, kodwa zathi uThixo indoda enjalo ndiyifumene, indoda enentliziyo engayiyam. Ngeli xesha etshoyo uThixo, mabheka, ugqiba kona uSawule. Haleluya! USawule akalimamelanga ilizwi likaThixo ngoba kulala ama-Amaleki. Wafika wabona iinkomo zakhona neentombi zakhona, wagcina bekuthiwe makatshabalalise. Amen. Masabe neprinciple ethi thina uThixo basakothuswana ebemazi uDavide ubuzawuba yintoni. Kuthene sithi kuDavide indoda enentliziyo efana neyakhe uba uThixo akothuswana? Hallelujah. Uba ebemazi uThixo uDavide uzawukrexeza, kuthene sithi uDavide yindoda enentliziyo efana neyakhe, Thixo? Hallelujah. Amen. Kuyaphinda kwizenzo zabapostile, mabhe khanti kwezezalifunda kuSawule. Hallelujah. Sebuyile uYesu, wavuka uYesu, wemka kukuzenzo ngokwemveli. UPawulos onuna kambhalo ngoDavide othi uThixo wathi ngoDavide, ithetha ukuthi nangona uDavide wazenza zonke ezanto, akazange uThixo ayeke ukumbona uDavide njengendoda enentliziyo efana neyakhe. Athi phakathi ayiphusha kuthethwa yi-positional truth. Yintoni le uyifumene ngokufelwa nguKrestu? Hallelujah. Ungcwele, baba. Amen. Awuyeki uba ngcwele phambi koThixo ngoske wena uzenze nguye. Amen. Hallelujah. Lobhala nazi ivesi entlungu. Mhlawumbe ingathi ufuna ezaa vesi zeentlungu. Amen. Amen. Lesson number one: ungaze umjaji umntu ngoba umazi uThixo ufika. Zaba kwezaa zono zakho. Bazawuthi bethe ubhishophu sumjaji umntu. Hayi, isono ngumkhwa ungazukusazulwini. Into phaa kuPawulos eGalati, uthi abenza umbulo, amanxila, amakrexeza, amabheke eqhayini, abakhafula, xa benza into ezifanjalo abazulitya ilifa bukumkani bamazulu. Nilamba ndakusiba nibulewe, nilamba kuba uThixo akayo-priority. So ungaze uyibhude uthi hayi, uthe ubhishophu usemasijaji isono. Yinto yawujajwa isono ngoba siyakubambezela. Ndingathi amen kakhulu, nicinga bendisithi nani. Ndinivile ndithi amen, ndayithe ndathi bathi yazi mfo. Hayi, andithethi loo nto. Ithi iBhayibhile ukuba umzalwane wakho uthe waphathwa sisipho, unothando noluleko, mkhuze yena, kodwa uzigade ungathi kanti umnqanda nje unomnqweno wale nto ayiyo. Hallelujah. Jesus. Very good, God. Amen. Kukho amadoda. Amen. Amen, amen. Yabona, bazalwane, andimfuni mzalwane oxhaphisayo. Kuthiwe amen. Hayi bo, mazi umntu onjalo udungudelise sisakhe. Ingathi esona sono sikhulu sesi sakho sowutshaya. Hayi, sithi umntwana ojonge sisakhe, ngoba yena ukhohlakalisa ilizwi likaThixo. Ukufuna unqanda umntu emkhweni, mnqande njengomzalwane. Sufuna ukwenza uhlazo ngaye. Futhi kufana namakholwa ancokolwa ngezono zabantu. Aningabi ngomakholwa, niziintleli ezihambelana. Ayonto yokuncokolwa ngayo isiwo somntu. Amen. Amen. Ndide nifowunelane. Uvile tshu. Yho, hayi, laa mfazi akanazo iintloni. Uneqhwalo. Uthi uPawulos uthi makuphume izango ezimandi, makuphume indumiso, makuphume iincoko ezakhayo. Yintoni eyakuthebe nomntu? One of the things efuneka niyifunde ningamakholwa bantu nentliziyo kaThixo, xa kuthethwa ngomntu okholwayo uba uthi uthini? Mani uphuza yho, nyhani, ungangqini ubungqina noba buyinyani. Haleluya. Ithi iBhayibhile nobhala uPawulos eKorinte, awethu amatyala masingawathethi nehlabathi, ngoba thina funeka sigwebe ihlabathi. Ngokuba mna ndiyokwenza ze uMabheka ngento ayenzileyo, mna andihlazisi Mabheka, ndihlazisa ubizo lobuKrestu. Akuhlalwa ngekholo emgalelweni. Suvuma kuthethwe ngumzalwane wakho, noba uyambona ubuyiyo le nto kuthethwa ngayo. Uxanduva lwakho, first point of call, umdefend uPhumlane. Xa udibana noPhumlane uthi, kodwa uyinja mzalwane, utsho wena kubani? Umzalwane. Ungandibizi ubunja. Ingaba nindawonye nina? Xa kuthethwa ngomzalwane wakho uyungcina uthini? Makazalethini, hayi, ndiyamazi nasecaweni unjeya. Oh, ebile utshengisa. Oh, ndifuna indoda enentliziyo entle. Imizekeliso 4 verse 23 ithi, kwinto zonke gada intliziyo, ngoba imithombo yobomi ilapho. Makasalo. Into esiyenzayo nesingayenziyo, nesiyithandayo nesingayithandiyo, intsusa yayisentliziyweni. So your heart is the source of life. Amen. Yintliziyo eyisenta yeengcinga zakho. Amen. Yintliziyo eyisenta yeenkanuko zakho. Yintliziyo eyisenta yezigqibo zakho. Yonke into yiyo ichazwa intliziyo yakho. Izenzo zakho zingumphumela wento esentliziyweni yakho. Hallelujah. Amen. Yintliziyo exelela ingqondo yakho mayicinge njani ngomntu. Amen. Makasithande. Umntu unayo imizekeliso eseyityhileni. Andiyele torho kwimizekeliso yesithathu, chapter 3, 5 to 6. Cela ungene kwimiso 86 verse 12. Hayi, ndiyasezintliziyweni zasithini zona. Ithini imizekeliso 3, 5 to 6? Kholosa ngoYehova ngentliziyo yakho yonke, ungayami okwakho ukuqonda. Ithini iBhayibhile? Kholosa ngoYehova. Funa le nto ifunwa nguThixo. Haleluya. Ungakweyami ngokwakho ukuqonda. Jonga uziqonda ukuqonda kwakho kuyingozi. Zizona zakho nezigqibo zakho ezibangela ukuba uzisole namhlanje. Makasana. Uthi kukholosa ngoYehova. Ukuthatha ilizwi likaThixo, uthathe izigqibo zobomi bakho, uzayamanise nelizwi likaThixo. Lithini ilizwi likaThixo ngesimilo sakho? Uthathe esaa similo sakho, ukuba isimilo sakho sihambelani nelizwi likaThixo, yeyiphi efuneka siyiyekile? Yintoni? Sisimilo sami. Amen. Kodwa thina sifuna izimilo zethu zi-accommodate yilizwi likaThixo. Asifuni ilizwi likaThixo lilungise izimilo zethu. Ubithi iBhayibhile ubani ofumana umfazi onesidima, nina nithi kuyalingana. Haleluya. Ubithi iBhayibhile ihongo yomfazi zinwele zakhe, umfazi makagqubathele, nina nifuna ukwenza i-hairstyle. Haleluya. Yeah? Nifuna u-understanda. Yeah? Akathi uPawulos andimvumeli umfazi anxibe kulihlazo oko kwenzela indoda. Nikode nithi zazingekho nje ibhukhwe ngelaa xesha loPawulos, wayengathethi ngebhuku uPawulos. Wayethetha ngantoni kuyindoda? Akathi uPawulos andimvumeli umntu ongumama athethe ebandleni. Hayi nina nifuna ithuba lokwenza izazisi. Hayi khabe Solomon, ikhona imicimbi yoomama, umama uBhetane ebesinikele yona. Phi kwakho notata? Amen. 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 Kaloku iNdumiso 86. Ndiyakubulela kuwe, Nkosi yam, Thixo wam, ngentliziyo yonke, ndizukise igama lakho ngonaphakade. So uThixo ufuna intliziyo yakho, not yafia. Uyifuna njani? Incwadi 18:27. Uze uyithande iNkosi uThixo wakho ngentliziyo yakho iphela, nangomphefumlo wakho uphela, nangengqondo yakho iphela. Akathi uThixo mthande hafu, uthi ngene ngantoni? Itheni? Noba wophulwe intliziyo indoda, it must not mean that ngoku yithi uThixo kalunganga. uThixo makahlale elungile irrespective of uyagowana. Haleluya. Thanda uThixo ngentliziyo yakhe iphela. Xa nothi zikhupheni ngoku zithanda 5% zonke izintliziyo zenu. Ngako ndikhangela esikolweni bangabuya nikhulisa. Jongani uqonda uba nimthanda hafu uThixo. Nothuka ngomgqibelo uba ningamakholwa. Ejongeni ilizwe lakuyo. Akho mahluko phakathi kwenu nehlabathi. Hey, sure. Haleluya. Amen. Nangoku bekunento namhlanje bendithandabuza ukuze kunjeni najonga iwetha nathini ababazuphuma kuba kutheni ngoba nimthanda uba loo Thixo. Uba bekusithiwa ngumgidi okanye ngumgidi wobani niphuma imvulisitsho nibakonowa. Kuyafuneka Thixo into kuba ningamthandi uThixo. Soloko nikhangela isizathu songayezi. Amen. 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 I-difficulty yalaa mthetho fonini. Xa ndinothi apha kuni ngoku, khuphani 5,000 for uTata Bishop, ndiyayifuna ngoLwesithathu. Ningaba nayo i-5,000? Ndiqinisekile ndinganayo. Xa ndinothi kuni ngoku, khuphelani unonyusa ongenayo i-5,000, anizuyikhupha laa 5,000 ngoba nikhonzela iwonga. Amen. Leyani list ye-5,000 ungayiboni dadewethu uba ndikhuphe i-1.5. Kanti uthi uThixo nizamthanda njani ningazange nimbone? Ukuze nazi uThixo uba ninentliziyo funeka niqale nithandane nina. Afeyila apha amakhona. Ndiyahamba kaloku. Ndithi ndifuna i-5,000 ngoku ndithule ngoku ngoFebruwari ndithi ndifuna i-5,000 for uNonusi ayizuphuma. Kutheni ndinika mna ndinazo zininzi? It's because xa ninika mna ndicinga ndizawuncoma. Xa ninika uNonyuse akukho ndincomisayo. Amen. Amen. Hallelujah. Soze uthande Thixo ungakwazi uthanda umntu. Into enoyisayo kule pati yothando ke mzokaThixo uthi thanda ummelwane wakho, hayi ngolu hlobo uzithanda ngayo, ngolu hlobo uThixo akuthande ngalo. Nantsi le nto isezulwini. Straight. Niyaliweyisha uthando. Inesikali. Amen. Inolukabhishophu. Yes. Inolukanobhala. Inolukastimela. Onke la mathando awalingani. Uba nisela khona uhlukana. Amen. Makasana. Amen. Ndiyifumene indoda enentliziyo enayina. Oh, mandikhawulezise. Isaiah 64 verse 6. Uthi imigudu yethu yokuba ngcwele phambi koThixo injengevukuthu. Imigudu yethu yowulunga uthi phambi koThixo injengevukuthu. Nazi ivukuthu yintoni? Ubani ongumntu ongumama? Ningomama nonke kweli nizawwazi umzekelo zawo. Xa imntu esexesheni kuba kwimvumbi ephumayo noba liphuma njani, uthi uThixo ngoIsaya imigudu yethu xa sizama uba ngcwele thina into esiyisa phambi koThixo inuka loo nto. Ithetha ukuthi akukho nto ingcwele esinoyenza enobangela uThixo asithande. Amen. Matthew 17 verse 7. So ukuba sazi loo nto ke ngoku kwenzeke ntoni e-Edeni? Kuye baqhawuka ubudlelwane phakathi komntu noThixo ngenxa yesono. Amen. Akakwazi uThixo uphinde ajonge umntu. That's why Amos 5 says out. Akahlali uThixo apho kukho khona ivumba lesono. Yintoni isono? Yiyo nayo nayiphi into echasene nelizwi likaThixo. Noba yeyiphi. Hallelujah. 17 verse 7. Akufika uYesu wabachukumisa wathi, vukani ningoyiki. Bathe ke bakuphakamisa amehlo abo ababona mntu yanguYesu yedwa. Bakubona ukuba bayehla entabeni apho wabawisela umthetho uYesu esithi, ize ningawuxeleli bani umbono lo ade avuke kwalabafileyo uNyana womntu. Ambuza abafundi bakhe besithi, yini na phofu ukuba ababhali bathi uEliya umelwe kukufika tanci? Uphendule ke uYesu wathi kubo, okunene kufika uEliya tanci, kodwa abuye azimise zonke izinto. Ke ndithi kuni uEliya selefikile, abamazanga basuka benza kuye konke abakuthandayo. Thina ufikile uYesu kubaFarasi namaSirayeli. Bamrejecta uYesu njengoYesu. Base babona into abayindukulu. Babona into ababayonyelile. That's why esithi uYesu zangona efikile. Basike benza bokuthanda kwabo. Yangathi nini? Nimane nihlezi lizwi likaThixo, nithi sivile namhlanje, kodwa ukuphuma kwenu kungabikho lutshintsho oluvumelana yobana nilivile ilizwi likaThixo. Amen. Athi umbhaqo athetha ngathi sifana neehagu eziphinde zibuyele emhlanzeni kuzo. Haleluya. Siyabhala leli ndayishumayela. Iya kule ntliziyo ifuna uThixo. Amen. Thina amaRoma 10, amaRoma 2 verse 13. Njengokuba kubhaliwe kwathiwa, akukho lungisa, hayi nalinye. Thina uThixo. Sithe uDavide yindoda enentinti efanele kaThixo. Into iBhayibhile akukho mntu ulungileyo. Akukho nokuba abe. So sithini ke ngoku? Siqhubekeke sisona ngoba akukho mntu utheni? Itsho la verse. Ithi akukho mntu utheni? Akho noba abe njani? So masithini? Otshayayo? Okrempezayo? Ngubani? Hayi itsho kaloku iBhayibhile. Kutheni niyithanda laa vesi? Yaqala ndibona nifresh kangaka. Hallelujah. Ni-fresh ngoba nicinga ubabalo is a license to sin. Nicinga uba safelwa nguYesu ukuze senze uthando. Hayi bazalwane. AmaRoma 1:18 athi ingqumbo kaThixo ithilekile kuko konke ukuchasana nokulungisa. Your inability uba nithandane, your inability yokwazi ukuhoyana, your inability yokwazi ukumana, your ability yenu yokwazi ukuqumbelana nizondane, yiyo le ibangela uba ityhileke ingqumbo kaThixo. Nizayibona ngantoni ingqumbo kaThixo ibityhilekile? Ithi ngemihla yokugqibela abasendlini kaThixo baza kubangelana. Nangoku niyadicide uba niyongcwabela abanye ningangcwabeli bani, kushiyana uba lo mntu unestatus esithile. Hallelujah. Akhona amakholwa angenaxhala lalo, lalamba, lalamba, lahlutha, lahlutha amaxesha lakhe. Once nifikele lapho nizizazi uba nisisizukulwana sengqubo. Ityhilwa ngani ingqubo kaThixo? Nazi uba ningamakholwa angavaniyo, ningakhayisi ngaloo nto. Ithetha ukuthi uThixo uninikele. Akho nto nophinda ninqande ngayo uThixo, uninikele ezinkanukweni zenu. Hallelujah. Sanuvuma ukwaziwa ngeni into eningamakholwa. Siyam. Hallelujah. Amen. Ngenxa yesono saphulukana nobudlelwane noThixo. Amen. Athi kuPawulos sithe singama-athalana, singakwazi thina uzenzela. Make sive uThixo sibona njani ezi sizukulwana sisiyo. Isaiah 63 verse 3. Ngencwadi kaHosea isahluko sesine ivesi yesithandathu. Isaiah 63 verse 3. Ngencwadi kaHosea 4 verse 6. Isifaqangelo ndisiqovule ndedwa ezizweni, akubangakho bani unam. Aziqovula ndinomsindo, azinyasha ndishushu, igazi lazo lachaphazela iingubo zam. Ndasidyobha sonke isambatho sam, kuba umhla wempindezelo ubusentliziyweni yam. Uthi uThixo ngoku kuthunyelwa uYesu azosifela. uThixo ebefuna ukubuyisela ingqumbo yakhe kuthi. Hallelujah. Sisizukulwana sengqumbo. Xa uve imizekeliso 1:24 noHosea 4 verse 6 kungqumbo. Akuwelaka abo 24. Ngokuba ndinibizile anavuma, ndolula isandla sam, akwabikho ukhathalayo. Nesuka naliyeka icebo lam lonke, anavuma nokunohlwayo. Nam ke ndonihleka ekusindekeni kwenu. Uthi uThixo uyazibona sihlupheka. Kuba kudala sishunyelwe kade siguquke. Akanaxesha lasinika misebenzi, akanaxesha lasinika mpilo, akanaxesha lemithandazo yethu. Sibhizi nje singxola, aside silithathe icebo lakhe. Uyasihleka uThixo. Hallelujah. Asiqalekiswanga mntu. Aniphumeleli kuba anifuni uba niyazondwa. Kungokuba icebo likaThixo akaliboni kuni. Unibona nizizinto nje zoba zihle kuThixo. Aniqalekiswanga nguThixo nifulatheleyo. Amen. Kuke nibona niyahlupheka. Uthi xa ingxaki yenu ilizwi lakhe alinandawo yokuhlala izinyembezi. Uthi ngoku alamini nisinde kangaka, yena Thixo uyanijonga anithini anihleke. Ikhona imisebenzi yafunyanwa ngabanye abantu. Kutheni ngayifumani? Amen. Amen. Abanye abantu beminye imizi bayeva, ke bangavaleli. Nansi into endi. UThixo akaliboni ningabantu anobanceda. Ngoba icebo likaThixo alinandawo yokuhlala ezintliziyweni zenu. Hallelujah. Baphinde abantu bakuzundi. Ngokukhangela uba xa kuthiwa mthande ummelwane wakho, uye umthandela. Ukuba umthandi, isiqalekiso esiphezu kwakho ukungenza icebo likaThixo. Amen. Uba xa bekuyihlononyoko, ayingomamakho notatakho uhlononyoko, nguye wonke umntu omdala kunawe. Uba imbeko yakho imfutshane, qiniseka neentsikelelo zakho zimfutshane. Ungasinde kube neminqweno, awuzuphumelela ndawo. Ngoba ayingomntu ukazisileyo, nguThixo uyakuthoba kuhleke ekusindiseni kwakho. Kuba kutheni awulithathanga icebo lakhe. Engawatshola amagqwetha. Amen. Anawo umsebenzi wawo wokuthakatha. Zikhona into ezifuna abanozithakatha kunawo. Awuthakathwanga wena. Khangela ubuThixo yintoni lafuna uyijike esimilweni sakho. Ubufumene loo nto uza kujonga uThixo. Anithakathwanga. Hayi. Zikhona into ezingumthakatho. Enye yazo ayiniki. Amen. Khona into ezinothakatho. Yeah. Enye yazo ayingobani? Ayiniki. Well. Kubani unobabhizi ethakathana nehlwempu elifana naye? Amen. Bakana batho uPetrus Motsepe uthakathile. Abona abantu bangafuni uThixo. Ngabakholela emithakathweni. Umntu athi enkonzweni uzohlambulula ubuthakathi. Awuthakathwanga. Igqwirha lokuqala leliyeke icebo likaThixo. Ninganciyani ngokwenu uqobo. Kholosani ngoYehova. Yes. Amen. Kuba yena wawuyenza yonke into enqwenelwa ziintliziyo zethu. Amen. Hallelujah. Kuke lwahilibele kanini? Sendibuyela ngayo uba kwamntu kuzawuthi 5,000 ngelakha xa bengakuthi. Abazalwane. Nileqwa kukuba nisendaweni engamelanga uba nikuyo. Nizinzise laa vesi. Hallelujah. Ithi uYehova uyasihleka ekusindikeni kwenu, ngokuba thina asilithathanga icebo lakhe. Phambi kokusola abantu, uzibuze le nto. Ikhona into ethi ndingumKrestu apha. Uba ukayifumani into ethi ngumKrestu, ubusaziwa ngokuqumba, usaziwa nge-attitude erong. Akuna zakusikelela ntoni Thixo. Oh, iNhosea 4 verse 6 ndizoyeka. Bayatshabalala abantu bam ukusela ukwazi. Anitshabalali because nithakathile, niyashunyayezwa, but niyaliphulaphula ilizwi, alilenzi. Hallelujah. Kuni ilizwi likaThixo lifana ubamela iindaba zereyido, okanye ubamela iindaba zereyido utyhilwa kwazo. Laa mthetho apha akanaxesha lokubamela okanye amamelanga, uyathetha, uyivulile, ungayivulanga, makathanda. Ugqiba kwakhe akakubuzi uba ikhona into indawo obungayiqondanga. Uye athi ziphelile ke iindaba zentsimbi yokuqala, elandelayo yimo yemozulu izawuza nomnye, akanaxesha lakuba nilenza loo nto. Ilizwi likaThixo yinto yangecawe yoba kuthethwe, nihlale phantsi, niphumle ekuthuleni. Anilithathi as i-advice of how to shape ubomi benu. Amen. Uba ndingafiki apho, uba ilizwi likaThixo banishunyayelwa kuni alithi kukuba funeka uziguhle okanye uzilungise okanye uzi-improve ebomini bakho, kuyi-waste ushunyayezwa kwakho. Hallelujah. Haleluya. Nobhala, please, uze nevesi yethu. Kodwa ke yonke le nto, uYesu wabheka eCalvary. Kutheni le nto umnqamlezo? Ngoba bubudenge kumaGrike nobhala, wawuliphawu lohlazo kumaJuda. Xa kusiya emnqamlezweni kwaJuda bekusiwa izihange, bekuye kuyowuboniswa ngawe uba umntu ongumbulali osisidlwengu kuthwani ukuhlaziswa. Haleluya. Ibiyi-capital punishment, ibiyinto yokubonakalisa uba umntu ongena-value osisihange ubulawa njani. Makasithande. That's why kumaJuda xa kusiwa uYesu emnqamlezweni ibingenzi sense yoba kuthiwe uzawuba ngumsindisi. Haleluya. Because ubekwa emthini ongowehlazo. Into abaninji, once usiwe emnqamlezweni kwaJuda ibiliphawu lokuba woyisakele. Haleluya. That is why xa besihla pha phambi kweYesu nobhala ezantsi bebebezingomba isifuba ngoba bebembona eyinto elihlazo eyoyisakeleyo. Hallelujah. KumaGrike nobhala ibingenzi sense into yomnqamlezo ngoba umntu osisithixo bekumele uba oyise, bekumele uba azincede, bekumele uba ancede kona, kodwa sikithi iBhayibhile lona wathi esisiwa wasuka wangathi uyimvu eyowuxhelwa, akaphendulanga. Amen. Njengoba ndisoma kwiDeuteronomy 21:23, langexolela umthi womnqamlezo, into ebekwe apho yayilihlazo. Amen. Kodwa uThixo wathatha uThixo wamxhoma kule ndawo kuthiwa ilihlazo. Makasaluthi wathatha nobhala umntu ongakhange amoshele, wathatha into engenasono wayibeka kuloo mthi. Makasaluthi wabe yena uYesu engenaso esisesakhe isono, kodwa kwathi kubethwale esam nesakho isono kwafanele kuba naye okwenziwa ihlazo. Angena uPawulos ongenasono wenziwa isono ukuze mna nawe sibe ubulungisa. Asilunganga kuba silungile, silunge kuba salungiselelwa ngoKrestu. Bese uPawulos okunene ilizwi lomnqamlezo libubudenge. It's because ulwazi laba bantu babengakwazi u-understand uba yinkosi enjani le ivumayo uyowuxhonya emthini ihambese. Haleluya. KumaGrike. Yinkosi enjani le kuthiwa ingumnini into zonke kodwa ayikwazi ukuzinceda? Ulwazi lwabo lwala naloo mntu uzawuba ngumsindisi njani? Abayazi ukuba bekungekho nto ibinowanelisa umsindo kaThixo ngaphandle kokuba yena uThixo azicuthe ayozifaka esuswini somoya, azalwe abe inyama, ukuze umntu amazi indlela uThixo amthande ngayo. Sithandiwe, bazalwane. Amen. Sithandiwe ngoba uThixo wazibulala ukuze mna nawe kuthiwe singamalungu. Yintoni umnqamlezo? Kukudibana komsindo wesono nothando lukaThixo. Ungekho umnqamlezo, ngesingenayo intlawulelo. Singekho isono, ngengayanga uThixo emnqamlezweni. Yayiyeka ngoku le nto uba liphawu lohlazo kuthi, yayiphawu loloyiso, ngoba kwabe kwi-down payment, lachithwa ubudonga lobubi phakathi komntu noThixo, senziwa thina sangumntu omnye omtsha. Amen. Makasibonge. Hallelujah. So xa uthengwe ngelo gazi linjani, yintoni ebangela uphinde uzenza ntoni? Ndiyifumene enentliziyweni. Umnqamlezo ibisisixhobo sikaThixo sowuthatha isono sethu, sowuthatha ihlazo lethu, sisuke kuthi sibalele kuye. Hallelujah. Bazalwane, uYesu wombathiswa uAdam emveli onile. Thina ngokuhlutshwa kukaYesu sombathiswa ubungcwele. Kunyanzeleke uYesu aqalabeze ukuze thina sombathiswe. Obethu ubungcwele abuxhomekanga ekulungeni komntu, buxhomekeke encebeni kaKristu. Hallelujah. Nobhala kule ndicela ubaphathele ivesi zethu. Kungomnqamlezo isizathu sokuba sazi ukubana awukho umbhalo omangalelana naye. Hallelujah. Hayi, kanive Kolose thuni uqale ku-13 ufunde, ngoba ngomnqamlezo ngoku ukumbhalo ubusithi mna nawe faku singaboni, kodwa ngokuya kukaKristu emnqamlezweni wayeka ngokuThixo ubona bomi. Hallelujah. Wayeka uThixo ngoku ubona izinto ezifanele umsindo wakhe, hayi kuba thina silungile, ngenxa yoba kukho umntu owathi ndideserve ityala, wabhatalela mna ityala lam, kwathiwa mna ngoku ndi-credit free. Amen. Wala wathathi lona niboleke. Ngibone futhi. Makasithanda uThixo. Awuzuba manje yomzela. Kodwa ke bandiwenze. Laa mini ithandazelayo. Maske nibone zigqibile ke kudala lalo. Hallelujah. Laa mini ubhatala installment yokugqibela, kuye kubekho u-00, kuthiwe uligqibile ntoni? Makasithanda uThixo. Wasenzela loo nto uYesu emnqamlezweni. Wathatha amatyala esiwenzileyo nawayesenziwa kuye ngalaa mini, nalawo eza kwenziwa ndim nawe, wawanika ikhredithi yokuxoleka. Awoni ngoku kuba isono sikulawula wona, ngoku kubuthanda ubona. Semele kuPetros omnye wokuqala 2 verse 20. Nani nifile nje ziziphoso nakungaluki kwenyama yenu, unidlise ubomi ndawonye naye. Khange. Amen. Nilunge uhayi uqama nitheni njalo nanibabantu, ewe. Enixolele zonke iziphoso. Khange nicele kolo nina. Bazalwane. Hallelujah. Imali ibambe njani namhlanje? Amen. Hallelujah. Khange nicele kolo. Yeah. Hayi. Uni-assume uba nizalidinga uxolo. Amen. Amen. Xa uyovula iakhawunti kwamakhams, kwinto enikwayo kuba kuthiwa yintoni? Kuthiwa ungathatha ngantoni? Ngetyala. Ubhatale nini? 6 months or 12 months to pay. ECalvary sanikwa ikhredithi yokholo lwezono. Kodwa kobu bomi uzuhlala uyazi ubunantoni? Unekhredithi. Ewucimile umbhalo wesandla owalana nathi, uwomelene nathi ngayo imimiselo. Uwususile ke kanye ngokuwubethelela emnqamlezweni. The doctrine of redemption. Ukuhlawulelwa kwethu. Asizuphinde sibizwe uba singaboni. Asizukwa ngoba eCalvary yonke into esisono ejongene nathi yabethelele emnqamlezweni. Uba ibinguPawulos ebezawuthi ayisendim ophila kulo mzimba, uKrestu ngokumzimba omdala wabethelelwa emnqamlezweni. Ingxaki yenu ke inye nina, uyabethelelwa kulevel, xa niphuma niyamothula. Nawe nilinde nje uphuma kwenu niyamothula ngakebebethelele. Wavu ndiyambona obhala encomo ukhanya, funeka sithanda uvigqithela ngolwesine unxile uyayaya. Uncoma buhlungu nobhala. Singancoma ngosithi amen haleluya ugida kamani. Ngolwesine yambhalo besithi ucinyiwe, uyaphinda uyowubhala ngegazi lakhe. Kodwa masibulele bantu bubuyile yini indletyana yathi yona indlebe esibili. Abazalwane uyazi uba wagetyelwa nguKrestu. Efese 4:24, mhlube umntu omdala wombatha umntu omtsha. Kutheni nisasaziwa ngemikhwa yenu kanti nabhatalelwa ngegazi? Haleluya. Thini uPetros wokuqala 2 verse 44? Ngoba sifundile. Amen. Owathi ngokwakhe izono zethu wazithwala ngomzimba wakhe. Hambelani bazalwane. Uthi kuthathe izono zethu. Kangaceli umphathisa. Wathatha izono zam nawe ngomzimba wakhe. Amen. Umzimba wakhe emthini. Ukuze sithi sifile ngakwizono, siphilele ebulungiseni. Now, ngalakwini athatha zazono. Amen. Umntu wokono ngaphakathi kwethu waye wafa. Bekithe kulithi iBhayibhile akukho nomnye olilungisa, akukho nokuba bemnye. Kodwa ithi iBhayibhile ngoku ngenxa yokufelwa kwethu nguKrestu, uye umzimba wokufa kuthi wafa, saye kufuna uphile isono. Ngoku sivuka siza kuzibuza intoni na intando kaThixo ngobomi bam, ngoba kutheni nani imibandela uba singalungisi isono ihlawulelwe eKalvari. Haleluya. Amen. Ngomivumbo yakhe naphiliswa ngayo. Akuthiwa siza kuphiliswa. Saphiliswa. Kuyizayothi ngemivumba siza kuphiliswa. Kodwa beprofit into ezakwenzeka. Kodwa uPetros seyi-experiencile le nto. Ngoba uyayazi wayemkhanyela uYesu. Uyayazi wake wamshiya uYesu. Kodwa ngoku bajonga laa mivimba in the past with the continuous act futhi ngemivumba yakhe siphilisiwe. Amen. Asekho ngaphansi kwesono. Ohlele esonweni uhlele kube sithanda. Kodwa isono siyamthanda. Yena uthanda isono. Ubona umahluko wabo. Amen. Uthi Ndoyisakala woyisakali wena itshomi yantoni? Thank you very much. Hayi, ndiyendekile, akuwendwa mntu kwaThixo, ewe wedwa zinjani ukwenzani? Oh, hayi, impela imithandazo bazalwane, ndiye ndoyisakale entwenini, iminqweno yam. Amen. Makasithanda. Amen. Umnokuyeza bazalwane, izomyeka woyisa usathana ngoba kungalamini eyi bazalwane. Amen. Leyona mini endibizela ngayo emhlabeni uba sasingekho idimoni ngalaa mini nobhala, ngoba kwakusithiwa unyana womntu uzawuvuka, kwenyanzeleke ukuba zonke iidimoni ziyawurinfose engcwabeni, kungabikho unokuthi lo Yesu uvukile. Makasithanda. Ndiqinisekile ngalaa mini nohili, abantu abanohili babeselivini, ngoba kwayokho nto yowuthuma, zonke zaziyowugada ingcwaba likaThixo. Noba kakuthena abathakathayo babelele ngalaa mini, ngoba khawulifufunyana lowulithuma, abafufunyana ayowugada uYesu. Ah, uThixo yini kwangazali kwam namhlanje ngaloo mini sikwazi ulala. Haleluya. Ithi ibhayibhile yam yobhala, wasuka uThixo uYesu wabheka ezantsi, wowuthatha ibhuku. Amen. Wabuya nabo abalele ukhona. Hallelujah. Lelo gunya eli libambe bathi kuthi uYesu esikubophileyo emhlabeni kubotshiwe nasemazulwini, ngoba waya yena woliputha igunya lokufa. Ubhitha kalapho uPawulos, abhitha amadoda athi nakukufa oku kuyinzuzo, ngoba kutheni? Usathana wayenegunya ekufeni, kodwa ngokufika kaKrestu lasuka igunya. Amen. Amen. Shumayeza abantu bazawuthi. Umnqamlezo nje wasinika iplatform yoba siziredefine, wasinika ithuba loba sikhethe: sifuna uba nobudlelwano noKrestu okanye sifuna uchasana noKrestu. Ungekho umnqamlezo besingenayo loo. Umnqamlezo yiyo ishape yokholo lwethu. Hallelujah. Ngoba kutheni? Wavuma uThixo uhlazo, wavuma uThixo utsicele, wavuma uThixo ukutyhola, wavuma uThixo ukwenziwa into angeyiyo, kodwa ithi ibhayibhile nobhala akazange aphendule nelizwi eli. Amen. Asikhathi uPawulos eFilipi uthi balelengcini awayenayo uKrestu. Amen. Asikhathi ukulingana kwakhe noThixo zangakubalela ukuthini kulixhobile kuThixo, zangathi ndingcwele andinawufelezisa. Wafike wazithatha, wazihlisa, wazilinganisa nathi. Wena unethuba lokuthi uqhutyekisile, andizi enkonzweni, usathana omtsho kuthiwa sistatus. Makasithanda uThixo. Amen. Bona phaa iweather nerhamente kaThixo. Haleluya. Athi amanye amakholwa nawuze mna ndimxolele. Haleluya. No problem. Look you deep. Bawethu semazulwini, Namhlanje. Uxolela abona abantu inja. Abona ba. Funeka uxolela abona ubrother wakho. Funeka abone bani? Wena ubathini? Ukuze uzothini wena? Your ability to forgive determines whether you are forgiven or not. Amen. Amen. Hallelujah. Uxolelwa kwakho nguThixo kuxhomekeke kwi-ability yakho yokuxolela aba bantu bone wena. Yes. So the more ungaxoleli, the more ungathini na? Ufe kodwa uThixo na. Yes. So ungaphinde uthi unezothe. Unezothe because yamazi lo mntu ungamfuniyo. Sibuyisela zothe ulenzele omnye umntu kazibuyisela kuwe. Amen. Ungathi asisayi kwakho, hayi sibona uba nawe awuyi kwabanye abantu. Saqonda ke shem leyo kungakwenziwa kuwe siyibona ilungileko le nto ezwa kwabanye abantu. Nathi sibuyisa nje umgalelo siyakwenzela olaa hlobo uyenza. Angithi abathawa. Amen. Yes. Oh, nobhala kule nto ezayo bashumayeza amadoda. Makasana. Amen. Now bane understand uKristu wasifela sinike. Inkolo lethu xa. Makasana. Amen. KuYohane wokuqala isahluko sesesibini. Ivesi ngu-3 to 6. Bakhangela. Bakhangela.